E' un gelato per fare un gelato per fare un gelato. Happy birthday to you Ah dai Mario Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Fania Happy birthday to you Viva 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 And now l Korv Viva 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 You're just jealous è geloso sono geloso oh è il cielo è il cielo è il cielo è il cielo io posso te becciare ora se tu crei che non mi potrebbe becciare perché è il cielo è il cielo non è il cielo Sì, sì, sì Sì, sì, sì Raffael è giusto Giusto? Raffael è giusto Stretto Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì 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 Come fai con gli occhietti quando prendi le coccoline? Con gli occhi di triglia Di triglia L'occhiolino di triglia Cos'è? Eh, esatto Questo non capisce tutto Mario Mariolino Sì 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 Sì